Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Bugün ameliyatsız yüz germe diyebiliriz esasında. Bakalım yanlış söylüyorsam hocamız düzeltir beni. Ulterapi konuşacağız. Ameliyatsız yüz germede son sistem bir cihaz. Bütün detaylarını soracağım. Medikal estetik hekimi uzman doktor Emine Tural şu anda yayın konuğum. Zaten tanıyorsunuz Emine Hoca'yı. Emine Hocam hoş geldiniz. Hoş buldum. Teşekkür ederim. Evet, çok güzel bir gün olsun. İnşallah. Harika görünüyorsun. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Her Sen zamanki de her gibi. zamanki gibi harikasın canım. Çok güzelsin. Çok teşekkür ederim. Ulterapiyi daha önce esasında birlikte konuşmuştuk. Hatta ama önermiştin. Evet. Deneme şansım olmadı. Ben merak ediyorum bu ulterapi gerçekten tam olarak nedir? Bir onu öğrenip sonra detaylarını soracağım. Tamam. Ulterapi aslında eskiden beri olan bir teknolojinin biraz daha ilerletilmiş bir versiyonu. Fokuslu ultrason dalgaları. O yüzden insanlar genelde şunu merak ediyor öncelikle. Ağrılı mı, acılı mı, iğne girişi var mı? Hayır. Ultrason nasılsa prop, ultrason dalgası gibi. Yani yüzünüzde bir iğne girişi, bir iz, skar izi, işte kızarma hiçbir şey olmuyor. Nasıl geliyorsanız aynı şekilde çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra hiçbir fark olmuyor yüzünüzde ilk başta. Ultrason dalgalarıyla cilt altındaki fibroblast dediğimiz hücreleri uyarıp kolajen stimülasyonu ve cilt kalitesini artıran bir işlem. Ulterapi FDA onaylı ve Klas 3 sertifikası olan bu grubun tek cihazı. O yüzden hani piyasada aslında bilinen başka sistemler var da eskiden beri duyduğumuz ama hani şöyle gelenler de çok oluyor. Ben şunu yaptırdım, bunu daha önce yaptırdım hocam, fayda görmedim. Şimdi onda şöyle şeyler var. Atış sayısı ve tabaka çok önemli. O yüzden bir hekim tarafından yapılması lazım ve ultrason probuyla doğru katmanda mısın? Gerçekten o fibroblastların olduğu katmanda mısın? Hangi derinliktesin? Bağ doku nerede? Nereye atış yapıyorsun? Her atışta cihazdan ben ultrason dalgasına neredeyim diye bakıp öyle basıyorum. Yoksa böyle tak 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 taramanın hiçbir faydası olmaz gerçekten. Ama ultrasondan kontrol ede ciltlerin kalınlığına göre mesela sana yapacağımız olduğumuz ya da bana yapacağımız olduğumuz ya da yanaklı bir kişiye yapacağımız katmanlar, başlıklar, frekans, oradan geçeceğimiz sayı farklı. O yüzden rutin bir şekilde herkese aynı işlem değil bu. Kişinin cilt tabakasına, kalınlığını ultrasondan kontrol ederek ne kadar uzunlukta bir başlık kullanılacak, nereye atış atacağız bunlar kontrol edilerek yapılacak bir işlem. Ve bağ dokusundaki işte fibroblastları uyarıp kolajen stimülasyonu yapıp cildin ameliyatsız cilt, boyun, gıdı küçültme, gıdı inceltme, boyundaki sarkmaları tedavi etmede, hatta yakın dönemde şimdi vücut başlıkları geliyor. Kol içindeki sarkmalar, bacak içlerindeki sarkmalar, çünkü şu an çok gündemde çok büyük bir problem var. Herkes zayıflama iğnesi kullanıyor. Çok ciddi kilo kayıpları var. Kilo kaybederken bu iğneleri kullanırken reçetesiz olduğu için bunlar, kafalarına göre alıp kullananlar da olduğu için protein alımlarına dikkat etmiyorlar. Hani bu tedavi, bu iğne hekim kontrolünde yapılması lazım, endokrinolog kontrolünde yapılması lazım ve mutlaka beslenmeyi stoplamamak lazım. Hani protein almaya devam etmemiz lazım. Kaliteli beslenmeye ve spor yapmaya. Yoksa evde oturup iğne vurup zayıfladığınızda bu sefer de deri sarkmaları problemleriyle geri geliyorlar. Direkt zayıflıyor ama güzel bir zayıflama değil ki o. O yüzden de cilt sarkmaları, karında sarkmalar, kolda, bacak içlerinde sarkmalar bu bölgelere de uygulanabiliyor. Oradaki bağ dokusunu güçlendirip sıkılaşması için, cildin kalitesini artırması için kullanılıyor. Yani ağrısız, acısız, konforlu. Yaklaşık böyle yüzün kalınlığına ve tabii ki sadece boyun mu yapılacak, yüz mü yapılacak, boyun, yüz, dekolte beraber mi yapılacak, kaş kaldırma için göz üstüne mi yapılacak, torba tedavisinde mi yapılacak, ona göre süresi değişken. 1,5 saat kadar sürebildiği için zaten ameliyat gibi oluyor yani. Acı var mı? Ağrılı Acı bir yok. şey mi? Ben kendime geçen ilk ulterapi cihazı vardı. Bir de bu sene o yenilendi. Ulterapi Prime oldu. Prime acısız bir işlem. Çok ağrı acı hissetmiyoruz. Sadece kemik bölgesinde hafif böyle varla yokla bir hissiyat oluyor. Ya da o da böyle hani tahammül edilmeyecek bir şey değil. Hani beni biliyorsun zaten hani ağrı eşiği bazı insanların yüksek, benim de yüksektir ama hani ben objektif değerlendirdiğimde mezoterapiler kadar bile, kanüllü işlemler kadar acıtmıyor yani. Öyle acılı ağrılı bir işlem değil. Konforlu. Evet, konforlu. Anestezi almak istemeyen, ameliyata kesinlikle karşıyım diyen,
yüzümde sıkılaşma, gençleşme, buldokta sarkmaları önleyeyim, boyunum çok kötü diyen insanlarda kesinlikle çok iyi bir çözüm yöntemi. Peki tek seans yeterli mi? Evet. Tek Vallahi. seans yeterli. Evet. Hadi gidiyoruz. Aynen. Hanımlar toplanın. Bir yıla kadar. Emine Tural'a gidiyoruz. Bir yıla kadar, tek seans bir yıla kadar koruyucu etkisi var. Ama mesela gözaltı torbası ayrı bir protokol. Ona 3 seans yapıyoruz. Ama gözaltı torbalarını eritmek için yapıyoruz. O biraz daha farklı. Farklı. Ama yüz sıkılaştırma, ameliyatsız lifting isteyen insanlar için bir seans bir yıla kadar koruyucu. Hele bunu kalsiyum hidroksapatitle kombine yaparsak ya aynı gün yapılması gerekiyor ya da araya 2 ay girmesi gerekiyor. Aynı gün önce Ultherapy Prime, arkasından da kalsiyum hidroksapatit yaparsak inanılmaz efektif etkileri var. Yani çok Peki ciddi. Ultherapy mi şu an Endolift mi? O da çok konuşuluyor hocam. Şimdi bu biraz İkisi de aynı işlemi mi görüyor? yaklaşık diyelim. Şimdi Endolift popüler, son dönemlerde çok popüler bir cihaz. Endolift O da için yine şey yapıyor işte. aynen bağ toparlıyor. dokusunu toparlama etkisi yapıyor. Şimdi Endolift'i kesinlikle orijinal cihazı ve hekim ve tecrübeli bir hekimde yaptırmaları gerekiyor. evet, Çünkü inanılmaz komplikasyon riski var. Bağ dokusu yanıkları, cilt yanıkları, ciltte Allah nekrozlar, çok fazla böyle geri dönüş alan insanlar var. Replika cihazlardan dolayı Ve oluyormuş fayda hocam. görmeyenler var. Yani bir gün daha bu hafta içinde bana bir endolift yaptıran bir danışanım geldi. Geçen alanları, geçen yerlerinde incelmeler, sıkılaşmalar olmuş ama mesela burada topak, buralarda birikmeler ve sarkmalar. İşte çok önemli Yani olan. hani fayda görmedim diye gelenler de çok var. Biraz tercih, biraz kişisel tercih diye bakıyorum. Ama Hekimin de- tabii hekim ve cihaz değil mi? En Hekimin- önemli. Evet, hekimin de tercihi bu. Hangi hastaya doğru hasta seçimi. Yani bunlar hepsi biraz standart bir cevabı yok bunun. Hani endolift mi, Ultherapy Prime mı? Komplikasyondan çekiniyorsan, orijinal cihaz yoksa, hekim tecrübesizse, Ultherapy de tabii ki orijinal cihaz istiyoruz. Ultherapy Prime değil de başka A marka, B marka, çakma, Çin malı ya da başka markalar olduğunda da Ultherapy Prime'dan zannedip yaptırıp fayda görmeyebilirler. Evet. Ama hani benim son dönemde çok efektif faydasını gördüğüm bir işlem. Hele kalsiyum hidroksapatitle beraber. Hele ya da Kombinlenince. öncesinde kalsiyumu var. Sonra arada bir ulterapiye gelmiş ya da ulterapi yapılmış 2 ay sonra kalsiyum hidroksapatit. Yani çok inanılmaz. Neden geri 2 ay dönüşler sonra? var. Ya aynı gün yapılması gerekiyor ya da o bağ dokunun Ultherapy Prime yapıldıktan sonra bir miktar onun canlanmaya 1,5 ay sonra kolajen stimülasyonu başladığı dönemde tekrar müdahale etmemiz gerekiyor. Ya da önce ulterapi yapmak gerekiyor mesela. Şimdi tek seans dedik değil mi? Evet, tek Emine seans. Hocam. Şimdi tek seans bunu yaptırdık. Sonucu hemen görüyor muyuz? Ne zaman Hayır, görüyoruz? Şöyle. Mesela yaptıktan 1-1,5 ay sonra etkisini görüyoruz. 1 ay sonra görüyoruz. 1 ay sonra o yüzdeki V hattının sıkılaştığını, boynun sıkılaştığını, yüzün gerildiğini, hissini görüyoruz. Ama işte orada neden kombine? Kalsiyumla birlikte yaparsak daha kısa sürede etkisini görüyoruz. Çünkü kalsiyum zaten yapıldığı anda bir lifting etkisi yapıyor. Onunla ikisini aynı anda kombine yaparsak o 1 ay beklemek birazcık daha 3 haftalara falan düşebiliyor. Ama esas etki 1,5 aydır. Kolajenin stimüle olduğu dönem 1-1,5 ay dönemidir. Yani yapıldığında ilk anda bir lifting etkisi oluyor, onu görüyor hasta. Ama onun işte sabitlenmesi 1,5 ayda. 1,5 ayda. 1,5-2 ayda Ama ancak zaten görüyor. cerrahi müdahaleden sonra da 1 ay, 3 hafta, 4 hafta maskeler takılıyor, bandajlanıyor, yatarken dikkat ediyor. Göz çok yukarıda olan şekil alması, aşağıya doğru oturmasız 1,5 ay alıyor. Aynı mantık. Aynı mantık. Aynı mantık. Hı hı, kesinlikle. Anestezi almadan uyanıp yani uyutmuyoruz bile. Lokal anestezik krem sürebiliyoruz. Hiç sürmeyebiliriz. Ulterapide. Ulterapide. Aynı gün 1,5 saat sonra gidip normal gündelik hayatına dönebiliyorsun. Kızarma mızarma, Hiçbir iğne şey yok zaten. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey Evet. yok. Yani böyle bir elinle dokunmak gibi bir şey. Hafif Evet. bir ultrason dalgasıyla sıkılaşma sağlıyoruz. Bu HIFU gibi bir şey mi hocam? Şimdi evet ama HIFU'lar ve LIFU'lar işte orijinal cihazlar, FDA onaylı cihazlar değil. Değil. Ultherapy Prime ameliyatsız yüz germe alanındaki tek FDA onaylı ve Klas 3 sertifikalı cihaz. Evet. O yüzden çok yaptırma. önemli. Hani fayda görmedim diyorsan Yazın yaptırılabilir Her mi? zaman. Şu anda gelip yaptırabilirler mi mesela? Evet yaptırabilirler. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde dışarıdan bir kızarma, bir iğneleme, bir kesi, Güneş koruyucunu hiçbir süreceksin, şey, çıkacaksın hiçbir zaten. şey yok yani. Güneş koruyucu zaten hani yaz kış sürelim. Bunu da mesela yaptırdık çıktık.
Biraz böyle lifting etkisini görürsünüz ama kızarma, kanama, morarma hiçbir şey yok. Yazın hangi mezoterapiler uygulanması gerekiyor? Bu tüm detayları konuşmak için haftaya bekliyorum. Geliyor musun? Tabii ki de. Anlaştık. Tabii Çok ki. teşekkürler. Görüşmek üzere. Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hemen geri geliyorum.